Spomiarkowano przedowacka. Jedyn ze moich przocieli mo szykowno chałupecka kajsi w drynie naszyj Puszczy Białowieskiej, znaczy take letnisko we dzikości. Te ôdludzie je festelnie farbiste, kōnsztowne i na isto szykowne, prima zort na wywczasy. Ale deczko możno zadupiaste, zaprane dechōma. Do nojbliższego sklepu trza festelnie pyndalować naôbkoło jeziora bez 3 kilometry. We tyj chałupeczce tego mojigo przociela zbajslowali my fajnisty kamracki tref we celu ôdpoczynkowym. Skuli tego, co uczestniki przibytne byli ci ze roztōmajtych strōn Polski, tōż tyż na miyjsce posjyżdżali sie dopiyro nieskoro na ôdwieczerz. Na tela nieskoro, iże tameczny sklep bōł już na fest zawrzyty. A żodyn z nos niy pomyśloł, coby ze sia chlyb zebrać. No uzdali my, co to sie robiło szaroko, a pokiel co je klapsznitōw, dali my resztka klapsznitōw, dali my naszym babeckōm, coby niy byli głodne i bez tōż fest zmierzłe. Same pożywiali my sie birym, no bo przeca tego żodyn z nos na isto niy przepōmnioł. Downo my sie już niy widzieli, tōż tyż ôsprowki przeciōngli sie kajsi nieskoro w noc i ani my sie spodzieli, a sam już szarok i nowy dziyń nastoł. Jako iże my sōm dżyntelmeny, umiynili my sie, iże naszym babōm dokludzymy na śniodanie friszny chlyb, no i wypuścili my sie do wsi. Piwa nōm jeszcze zdziebko ôstało, tōż tyż szło nōm sie blank dobrze. Na miyjscu pokozało sie, iże tyn sklep ôtwiyrajōm dopiyro za jakoś możno godzina. Uburdali my sie, co wrocać sie nōm niy werci, doczkōmy. Zicli my sie na bance przed tym składym i czekalichmy. Ale niyprzespano noc, te poranoście piw i gorko klara, kero już napoczła blyndować, wszysko to do kupy smōgło ci nos i przisnyli my sie zdziebko na tyj bance. Ô pōł ôsmyj ôbudziōł ci nos klank kluczy, sklep ôtwiyrajōm. Ze niyjakōm biydōm zwlykli my sie ze tyj banki, stanyli my gymba w gymba ze paniczkōm przedowackōm, wtoro razinku sejmowała ze dwiyrzi srogo ôcelowo sztanga. Paniczka przedowaczka zmierzyła ci nos fachowym weźrokym, ôświdrzyła nos, pokiwała gowōm i ôdezwała ci sie ku nōm: „Niy, niy, panoczki, jabola jeszcze niy ma, jeszcze niy dowiyźli”. Ojgyn z Pniokōw.